Pamirsa, saking panglimbak COVID-19 Kabupaten Buleleng, miolihang gatra becik, indik pasien kenak kajantenang sayan nincap kantos 22 diri. Wilangan puniki pinih akeh yening saihang saking kasus harian ring Buleleng. Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Buleleng nguningayang kawentenan pasien sembuh ring Buleleng kantos 22 diri. Dasan diri inucap rauh saking Kecamatan Buleleng, antuk 8 diri, pitung diri saking Kecamatan Tejakula, tigang diri saking Kecamatan Sawan miwah soang-soang adiri saking Kecamatan Kubutambahan, Sukasada miwah Banjar. Samian pasien puniki kajantenang sampun kenak, sasampun karawat tur nglaksanayang karantina salami 14 rahina. Menados kumulatif pasien sembuh akehnyane 279 diri. Duaning asapunika, kasus terkonfirmasi baru kantun maweweh ring Buleleng. Limang kasus rauh saking Kecamatan Buleleng, kalih diri saking Kecamatan Tejakula miwah Kecamatan Kubutambahan adiri. Konfirmasi baru sebanyak delapan orang, yaitu satu Kecamatan Tejakula sebanyak dua orang, dua Kecamatan Buleleng sebanyak lima orang, tiga Kecamatan Kubutambahan sebanyak satu orang, dan kedua sembuh sebanyak 22 orang. Di Kecamatan Tejakula sebanyak tujuh orang, Kecamatan Buleleng sebanyak delapan orang, Kecamatan Kubutambahan sebanyak satu orang, Kecamatan Sawan sebanyak tiga orang, Kecamatan Sukasada sebanyak satu orang, Kecamatan Banjar sebanyak satu orang, dan Kecamatan Gerokgak juga sebanyak satu orang. Ketiga, kasus probable sebanyak satu orang, yaitu dari Kecamatan Buleleng. Nampenin kahanan punika, gugus tugas kabupaten kantun ngrawat 37 pasien. 12 diri karawat ring rumah sakit, tur selae diri kantun nglaksanayang isolasi mandiri. Komang Yuda, Bali TV.